Hai semuanya, balik lagi sama calon sarjana. Yang namanya menghasilkan karya seni bisa dari mana aja kan guys? Contohnya aja kayak beberapa orang ini yang membuat sebuah musik menggunakan sebuah gambar. Ya, pada penasaran nggak gimana hasil suaranya? Makanya, mending langsung aja kita lihat nih beberapa suara dari lambang dan ikon terkenal di dunia menurut calon sarjana. Tapi sebelum masuk inti video kita hari ini, kita mau ngintilangin ke kalian. Jangan lupa buat klik subscribe dan like juga guys. Ayo kita sama-sama bangun channel ini supaya memberikan manfaat dan juga hiburan kepada semua orang. Setuju? Adidas. Semua orang pasti pada tahu lah ya sama perusahaan sepatu asal negara Jerman ini. Kira-kira kalau lambang Adidasnya dibikin jadi instrumen lagu, bakalan sebagus sepatu-sepatunya juga nggak ya? Aduh, ternyata suara lambang Adidas mengecewakan banget guys. Aku kira mah bakalan bagus gitu, taunya malah bikin pusing. Kalau kalian nggak apa-apa kan? Mending kita coba dengerin yang lain aja yuk. Peta dunia. Kalau sebelumnya suara gambarnya kedengerannya rada berantakan, nih kalian coba denger deh gimana jadinya kalau peta dunia kita digambarnya menggunakan sebuah musik. Gak nyangka kan kalau peta dunia kita tuh bisa menjadi sebuah musik yang bagus banget kayak gini guys. Tapi itu tadi kan peta dunia. Kalau dipisah-pisah jadi per negara gini, kira-kira masih bagus kayak tadi nggak ya? Coba-coba, pertama kita coba Amerika dulu kali ya. Terus Amerika bagian selatan nih. Dan yang terakhir benua Eropa nih guys. Wah, tadi sih indah banget ya suaranya. Nah, kalau kalian paling suka yang mana tuh guys? Kalau aku sih suara benua Eropa ya. Windows. Kalian masih pada ingat kan sama suara satu ini? Ada yang kangen gak guys sama suaranya? Kalau sekarang mah udah gak ada lagi kan tuh suara-suara kayak gitu. Nah, tapi kita punya ide nih. Gimana kalau lambang Windows XP kita adu sama lambang Windows 10 buat dijadiin sebuah lagu? Gimana? Kalau disuruh milih, lebih bagusan yang mana? Kalian pilih Windows 10 apa Windows XP guys? Kalau aku sih, nggak dua-duanya deh. Yoda. Siapa nih yang tahu karakter Yoda di Star Wars? Jujur guys, kalau ngeliat dia, nggak ada bagus-bagusnya kan mukanya. Kira-kira kalau dibantu pakai musik, hasilnya bakal berantakan juga nggak ya?
sih guys. Ternyata di balik muka jeleknya tersimpan alunan lagu yang sangat merdu loh. Sampai terharu banget deh aku dengernya. Nike. Tadi kan logo Adidas tuh hancur banget ya. Sekarang kalau kita coba saingannya, hasilnya tuh gimana guys? Siapa tahu kan suara musik dari lambang perusahaan Nike itu jauh lebih enak dibandingin sama saingannya. Nih, coba dengar. Waduh, ternyata kalian berdua sama aja. Udah bikin sepatu aja deh, mending gak usah coba-coba buat lagu. Super Mario Bros. Guys, kalian semua pasti pada pernah dong main game satu ini. Nah, seorang wanita bernama Mari ini menggabungkan seni membuat musik dengan menggunakan gambar-gambar yang super keren. Contohnya aja kayak gambar dunianya Mario Bros ini. Gokil banget ya guys. Bisa bagus banget ternyata suara yang dihasilin dari game Mario Bros. Salut deh buat Mbak Mari. Apple Android. Ini nih yang sering banget jadi perdebatan banyak orang. Ya, meskipun keduanya sih punya masing-masing keunggulan ya. Tapi daripada kita ribut-ribut, gimana kalau kita adu aja nih? Mana dari lambang keduanya yang punya suara lebih bagus? Wah, kayaknya nggak bisa nih ya dijadiin tolak ukur guys. Soalnya dua-duanya sama-sama jelek kan. Anyways, cukup sampai di sini ya guys video hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.